Nókistiń Nókis ekenin esletip turatuǵın imaratlardıń biri satıwǵa qoyılǵan. Zagotskodtamız, bul tárep meshit, bilesizler. Bul tárep 27, bul tárep 26. Mine, usını ózińizdiki qılıp alıw imkaniyatları haqqında sizge video usınamız. Videonı baslaymız imaratqa qosa. Úlken jer jayda satıwǵa qoyılǵan. Hámme zatı menen satılmaqta. Demek, bólmeler menen birme-bir tanıstırıp ótemiz. Házirde Enwork kompaniyası bul jerde qonım tapqan, kóp waqıttan beri Enwork usı jerde. Bul birinshi bólmesi. Marhamat, bul ekinshi bólmesi. Úshinshisi. Minekey, bul úshinshisi. Tórtinshisi. Tórtinshisi. Tórtinshide sanuzel bar eken. Besinshisi kishi-kishi qılıp islengen eken, ıqsham ǵana qılıp. Altınshısı. Altınshısı hám de eń aqırǵı jetinshisi. Sonday. Mına jaqqa ótip turasız ba kabinetińizge? Sonday. Jeti bólmeden turatuǵın birinshi bólme, birinshi etajın kórip shıqtıq. Enworkqa tiyisli zatlar Enworkqa ketedi, qalatın zatlardıń hámmesi qaladı. Tak. Mine, usı jerden ekinshi qabatqa kóteriledi. Minekey. Oppa. Minekey. Oho. Usınday keń konferenciya-zal boladı eken. Bul ekinshi mini zal. Minekey. Úlken itimal menen úshinshisi ya tórtinshisi sanuzel. Tuwrıda usınday bir bólmesi bar eken, minekey. Kotelnıy, двухконтурный котёл smart sistemada ısıtıladı. Ay, yaq, ekinshi qabatta sanuzel joq eken. Тёплый пол. Sonday. Tóbe, bul kóshe Turan stadionǵa alıp baradı. Zagatskod, bılay qarap ketse 26, bul tárepte 27. Imarattı tanısıp boldıq. Imaratqa qosımsha jer jay bar, minekey, marhamat. Usılay baslanadı. Territoriyası, bárin qosıp-qosıp bir nárselerdi salsa, jasasa, biznes qılsa, hámme zatqa qolay. Centr, báribir centr degenindey. Buyaq kladovka bolıp turǵan eken. Общий orientirovka kórsetip ótemen, minekey. Tóbeler usınday. Kettik. Videoda ne zatqa kózińiz tússe, hámmesi qaladı. Bir nesi. Bul jaqta da bir eki bólmesi bar. Artıq zatlardı jıynap qoyǵan eken. Úy tórt xanalı ma, bes xanalı, sonday. Qullası, mine, usılay baslanadı úy. Minekey, bul tárepte ne bar eken? Ekige bólingen eken. Kishi bir bólme esabı. Xop. Ótemiz. Usınday bir xoll boladı. Minekey. Potolokları usınday. Uzın bir miymanxana. Menimshe, alǵan adam Buzıp salsa da boladı, yamasa remont qılsa da boladı. Remont qılmasa da boladı. Sanuzel, asxana. Úsh bólmesi bar bul jaqta. Oppa. Bul birinshisi. Ekinshisi. Bul ashılmaydı eken. Oh. Úy dım ıp-ıssı eken. Terlep kettim. Tak, svet janbaydı eken. Sonday iyme potoloklar. Úy menen tanısıp aldıńızlar. Sırtqa shıǵamız. Úlken itimal menen bizneske bir qádem jaqın adam aladı bul úydi. Yamasa qartayǵanda pulına imarat salıp, arendaǵa berip qoyıw arqalı úlken dem alısqa shıǵatuǵın adamlar aladı bunı. Hámme jaǵın arendaǵa berip jiberedi, imarattı keytip. Sonday. Úlken úyge, úlken imaratqa 4 milliard aytılıp atırıptı. Qatıp qalǵan baha emes, kelisetuǵın, qaytatuǵın jerleri bar. Jaqsı variant, biznes ushın da, jasaw ushın da centr. Kórip turǵanıńızday, oray, báribir oray. Óz atı menen. Sonday, Makler Nukus kanalın baqlap barıwda dawam etiń. Demey turıp, 99 018 05 96 nomerine baylanısıw arqalı imarattı, úy-jaydı satıp alıw imkaniyatların kórip shıǵasızlar. Makler Nukus kanalın baqlap barıwda dawam etiń. Sizlerge hár túrli usınıslardı beriwde dawam etemiz. Keyingi video postlarda kóriskenshe, saw-salamat bolıńızlar.